All right, Tawanchai, back in fight week. Last week, Stamp, she won the atomweight title. She was trying to break her opponent's arm. That's what she said, and she called it the Tawanchai. Did you see the fight, and what is your reaction to that? อาทิตย์ที่แล้วสแตมแข่งแล้วเขาก็อยากจะแบบเหมือนแตมมันก็พยายามที่จะเตะแขนให้แขนฮัมโซฮีหักอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้ให้อยากจะถามว่ารู้สึกยังไงมั่งกับแบบอันนี้ Wait, sorry John did she say that Tawanchai Yeah, the Tawanchai. She was trying to do the Tawanchai. เหมือนเขาจะพยายามเรียนแบบเราก็อยากรู้ว่าเราคิดยังไงบ้างก็เป็นเรื่องแก้เกมที่ดีครับแต่ว่าถ้าทำจังหวะบนเวทีถ้าทำแล้วมันทำไม่ได้ก็แต่เขามี IQ ที่เปลี่ยนพอเขาเห็นคู่ต่อสู้โดนท้องแล้วมีอาการเนี่ยเขามีนาทีทองครับผม That was the good method but she also has like the fight IQ really good fight IQ because she also changed when the Hamza he got hit on her stomach so she changed by just like targeting that instead so that was a good fight Definitely. And this week, one fight night 15, you were supposed to face off against Superbon. When you heard the news about Superbon pulling out, where were you? What were you doing? ตอนที่ได้ข่าวว่าซูเปอร์บอลถอนชกเนี่ยตอนนั้นทำอะไรอยู่ก็ซ้อมอยู่เป็นวันที่ซ้อมหนักมากวันนั้นแล้วก็เขาโทรมาตอนวันทุ่ม2 ทุ่มนะบอกผมไม่นานแล้วแต่วันนั้นผมก็ซ้อมหนักอยู่พอปุ๊บผมไม่วิ่งเลย2 วันผมเซ็ง It was the day that I trained really hard and I got a call around like 7 or 8 p.m. So like after that it took me 2 days like I just kind of stopped running in the morning because I was disappointed. Yeah, how disappointing is that? Because this was one of the biggest fights, that they could put on, and now it's not happening. เซ็งขนาดไหนก็คิดว่ามวยไทยมันหาคู่ชกไม่ได้เพราะมองแล้วมันไม่มีใครก็เลยเครียดเขาว่าหาคู่ชกไม่ได้แน่อะไรเงี้ยก็กลัวไม่ได้ต่อยแต่ถ้าเป็นเขามองไปอีกข้างนึงเขามีคิกบ็อกซิ่งคู่ชกเยอะคิดว่าไฟนี้ได้ต่อยคิกบ็อกซิ่งแน่นอนI was kind of stressed actually because it's hard to find someone in my weight division from Muay Thai and I was scared that I wouldn't get to fight on the scheduled day but then I also thought like now maybe it will become kickboxing so I predicted that The last fight week we spoke and I asked you about the Superbon fight and you said everybody was going crazy about the matchup. Superbon pulls out a lot of hate against Superbon. Did you see this hate and what did you think of it? เหมือนพอซูเปอร์บอลเขาถอนออกไปเนอะตอนแรกแฟนๆก็ตื่นเต้นมากเลยพอเขาถอนออกไปก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะเลยว่าแบบแบบบาดเจ็บจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราคิดยังไงมั่งในส่วนนี้สำหรับผมก็เขาอาจจะบาดเจ็บจริงครับเพราะว่านักมวยมันไม่มีใครกลัวใครหรอกครับอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยครับเจ็บครั้งนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยเจอกันครับให้หายก่อนรักษาให้หายเพราะว่าร่างกายมันสำคัญถ้าเจ็บแล้วมาต่อยแล้วมันมีข้ออ้างไม่ดี Well your body is important so it's best to like just cure the injury first I don't think that he pulled out because like he's scared of me or anything as according to the online world because I don't think fighters athletes are actually like scared of each other anyway so yeah I would prefer him to be in a perfect condition and then to face me Have you ever entered the ring and saw your opponent and you saw that they were scaredเคยมีครั้งไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเราขึ้นเวทีไปแล้วเราเห็นคู่ต่อสู้แล้วเรารู้สึกว่าคู่ต่อสู้น่าจะกลัวเราก็มันนอกจากมีอาการที่ต่อยไปแล้วเราดูออกครับว่าคู่ต่อสู้เรามองตาคนออกครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับก็มีรู้บ้างไม่รู้บ้างก็มีครับแต่ส่วนมากจะดูออกIt's more like when the game just kind of like go on a little bit it's not like right after I get into the ring so sometimes I know a little bit by looking into their eyes sometimes I don't but yeah Now you're facing off against Smoke and Joe he's a veteran he's been around for a long time when did you first know of him ก็ตอนนี้เจอพี่โจณัฐวุฒิก็เขาก็แข่งมานานมากละเป็นนักมวยมานานเรารู้จักเขาครั้งแรกเนี่ยตอนไหนก็ดูเขาต่อยบ่อยนะครั้งแรกน่าเป็นการต่อยกับใครว่านานแล้วต่อยกับใครที่หัวบวมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะนานแล้วนั่นนะครับก็ดูมาตลอดก็เห็นพี่เขาต่อยก็ดูมาตลอดเพราะเขาต่อยแต่ The Best Fight ทั้งนั้นเลยครับ
Well, I have seen him fight for a long time. I think the first time was when he fought the foreigner who got injured on the head. Yeah, yeah, the Australian. Yes, yes. And yeah, I have watched him like many fights. Yeah, he's a tough opponent. Do you think his style has changed over the years? คิดว่าหลายๆปีผ่านไปเนี่ยคิดว่าสไตล์การชกเขาเปลี่ยนไปบ้างไหม ก็เขาก็ยังเป็นนักชกสไตล์เดิมมันผมว่าเขายังชกเหมือนเดิมครับแล้วก็มีอาวุธหมัดที่น่ากลัวครับ I think his style remains the same. Like his main weapon would be punches. What do you think is going to happen in the fight? คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นในไฟท์นั้น คิดว่าก็น่าจะมันครับน่าจะมีโอกาสที่จะไม่รู้จะครบ3 ยกหรือเปล่าครับไม่เข้ากับเราอะ I'm sure it would be an entertaining fight, and I don't know if it would be 3 rounds. Okay, okay. In another interview you did, you talked about Bulkao, Sanchai as being your idols because they are respected by the foreigners. Do you think you're respected by the foreigners? ก็งานจะที่ไปสัมภาษณ์ของเราพูดถึงพี่บัวขาวพี่สันชัยเนาะว่าเหมือนแบบว่าชาวต่างชาติก็เหมือนให้ความเคารพเขาชอบเขาอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราแบบชาวต่างชาติอ่ะก็ให้ความเคารพเราชอบเราเหมือนที่เขาชอบพี่บัวขาวพี่สันชัยไหมครับก็มีครับเพราะว่าต่างชาติหรือว่าแฟนคลับที่มาซ้อมจากต่างประเทศเวลามาเจอผมก็เขาก็เคารพผมถ่ายรูปผมรู้สึกว่าให้ผมสอนอะไรเงี้ยเขาก็เคารพเหมือนกันครับYes, I think there are some foreigners who know me and also have the same respect that the other foreigners would have the same as Bokao and Sanchai because we have some fans coming from overseas and ask me to teach them Muay Thai and stuff as well. Yeah, the first time I heard of him was from an MMA coach who is a foreigner. So the foreigners, they know who he is, definitely. He also talked about chasing after the kickboxing title. I wanted to get his thoughts on Chingiz Alazov. ก็เมื่อกี้เขาเล่าว่าเขาเองก็รู้จักตะวันฉายจากโค้ช MMA ซึ่งเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันเสร็จแล้วคำถามต่อไปก็คือในกติกาคิกบ็อกซิ่งอยากให้พูดถึงชิงกิตอาลาซอฟหน่อยก็ชิงกิอาราซอฟเป็นนักมวยที่ผมยอมรับว่าเขาอันดับ 1เรื่องคิกบ็อกซิ่งเลยเขาเก่งวันนั้นผมได้มีโอกาสได้ซ้อมอยู่กับเขาเห็นเขาซ้อมเห็นเขาอยู่กับโค้ชเขาสุดยอดมากเลยนัมเบอร์ 1 I think Chingiz Alasov is an amazing fighter. I had a chance to watch him train once with his coach, and he's like spectacular, amazing performance. And what about Giorgio Petrosyan? He's another big name in the division for kickboxing. แล้วเปโตรเซียนโอ้โหก่อนนี้ก็เขาเป็นราชาเป็นคิงคิกบ็อกซิ่งมานานครับก็ดูเขาอยู่ตลอดครับเขาสุดยอดอยู่แล้วครับYes, I think he's a king of kickboxing, and I have always watched his fights, always follow him. I think he's also an amazing fighter. He's talking about one last fight. It could be anybody. What about you? ก็เปโตรเซียนเขาประกาศว่าเขาคงจะชกอีกสักไฟต์หนึ่งแล้วก็จะแขวนนวมละอาจจะเป็นใครก็ได้อาจจะเป็นเราก็ได้เราคิดว่าไงเอาเป็นสำหรับผมนะเอาคนอื่นดีกว่าครับให้พี่เขาต่อยกับคนอื่นเพราะพี่เขาบาดเจ็บมาอะไรเงี้ยถ้าต่อยกับผมมันไม่รู้จะเป็นยังไงเอาว่าให้เขาต่อยกับคนอื่นดีกว่า I think it's best for him to maybe fight another person as a farewell because I'm also like starting in kickboxing and he also has like an injury so not to brag but sometimes it could happen Okay. yeah เขาจบแบบสวยhe said he just want him to like end Like honor. beautifully honorable Okay. ending yeah That's respectable. That's respectable. One last question. Superbon did an interview with Nick Akin and said that he would like to reschedule the fight for December in Qatar. Does that sound good to you? Superbon บอกว่าอาจจะต่อยที่กาตาร์ก็ได้ตอนธันวาอันนี้เราโอเคไหมถ้าเกิดขึ้นโอเคเลยครับ See you soon ครับ Yes absolutely see you All soon right. Thank you, Tawanchai, for the time.
thank you thank you On everybody, Dom Lau here from One Championship. You are tuned into the best damn martial arts news outlet anywhere in Asia. SCMP Martial Arts, baby. Give them a follow.